Аԥсуа культура аԥсҭазаараҿы традициак иаҩызахеит есыԥхынра Хьыбла Герзмаа еиҿылкаауа афестиваль. Есааира уи аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит афестиваль рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ауааԥсыра. Уи зегьы аинтерес аманы имҩаԥысуеит. Сынтәатәи аиубилеитә фестиваль акәзар, ахәаԥшцәа ирзыԥшу рацәоуп. Иазгәаҭатәуп абилеҭқәа акассақәа рҿы ишмаҷу. Акультура министр Ельвира Арсалиа илҳәоит, ас еиԥш ателемост аиҿкаара ахшыҩҵак афестиваль амҩаԥгара мызк шагыз ишрызцәырҵыз атәы. Зегь раҵкьыс амаӡ зҵо, уи иара афестиваль анаатәо аҽны, Аҟәатәи абааҿы иаҳбо аспектакль «Медеиа», уи иара абри алегендеи, амифи, аҭоурыхи, акультуратә ҭынхахьчареи, лара лҟазареи зегьы еилакны иаазырԥшуа, убри, нас, аҟазара амаӡ иаҵоу зегьы уброуп иахьаарԥшу. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит 15-тәи аиубилеитә фестиваль мҩаԥысран иҟоуп август мзаз, Диоскуриа аԥшаҳәа аҭоурых-культуратә ҳәарԥсара Аҟәатәи абааш аҿы. Ари аиубилеитә фестиваль мҩаԥысуеит ҩымш. Актәи амш азы Хьыбла Герзмаа раԥхьаӡа акәны лыуаажәлар идлырбараны дыҟоуп аоператә қәыргыламҭа «Медеиа». Аҩбатәи амш азы акәзар, афестиваль аҭааҩцәа лыршанхоит аопера, аџьаз, блиуз ахырхарҭақәа рыла. Хьыбла Герзмаа илҳәоит лара лзы кыр шаҵанакуа лыԥсадгьыл аҿы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Илҳәоит аиубилеитә фестиваль ахь иналгаша ақәыргыламҭақәа акраамҭа дышрызхәыцуаз, анаҩс ишалкаахаз аоператә қәыргыламҭа «Медеиа». Я думала много лет назад, что же сделать на 15-летие. Всё-таки такой красивый юбилей, и 15 — это цифра такая очень специфическая, такая специальная для меня. Мне казалось, что надо что-то такое эдакое привезти, чего раньше на моей родине не было. И как замечательно, что есть театр Станиславского, Немировича-Данченко. Как замечательно, что рядом есть шеф Александр Борисович Титель, шефочка я его называю, который вырастил, выкормил, научил дышать, ходить по сцене и петь со своей командой. И мне казалось, что это очень естественно, что мой театр московский приедет именно со спектаклем. Второй вопрос был, с каким спектаклем. Я готова была привезти несколько спектаклей, но так как у нас получается, что мы можем только один спектакль, ну или два, мне казалось, что это очень естественно было бы привезти всё-таки «Медею». Хьыбла Герзмаа Аԥсныҟа даауеит афестиваль амҩаԥгара мышқәак шагу. Араҟа лара имҩаԥылгаран дыҟоуп аҽазыҟаҵарақәа. Арежиссиор Александр Титель иазгәеиҭеит аоператә қәыргыламҭа «Медеиа» Хьыбла иаразнак лыдгалара шилымшаз атәы. Уаҟа абжьы ӷәӷәа аҭахын, сара сацәшәон уи лылымшар ҳәа, аха аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Хьыбла лыбжьы шьақәгылеит, иӷәӷәоуп. Уажәы акы ҳацәымшәакәа ахәаԥшцәа ирыдаагалартә ҳаҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Александр. Хьыбла илҳәоит аоператә қәыргыламҭа «Медеиа» ахьыддырбо аҭыԥгьы машәыршақә ишалхымыз, амшын аԥшаҳәа, ажәҩан аеҵәақәа, иара ақәыргыламҭа асиужет ишанаало. Я очень благодарна Александру Борисовичу за то, что он когда-то увидел во мне эту царевну и сделал для нашего театра прекрасный спектакль. Красивый, стильный, изумительный, начиная от света, кончая до труппы. И ребята потрясающие, очень талантливые. И мне кажется, что это будет очень красивое действо, это будет гордость. И я очень с благодарностью попыталась сделать и организовать всё-таки «Медею» нашу. Сара сырзықәдууп сыжәлар, сазықәдууп сахьаԥсуа, Аԥсны сахьиз, сахьааӡаз, лҳәоит Хьыбла. Ари афестиваль еиднакылоит еизааигәоу аҩызцәа, уи еснагь аԥхара аҵоуп. Но самое главное, что я живу с большой благодарностью за то, что когда-то я родилась в Пицунде, у Пицундского храма, в 3 минутах от него. И как-то жизнь была соткана из музыки. И мне всегда хотелось купаться в музыке, делать что-то очень интересное. И я думаю, что в память о моих родителях есть продолжение этого фестиваля. И я очень этим горжусь. Есышықәса еиԥш сынтәагьы афестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» иеизнаго аԥара уи автор агәыҳалалрахь илышьҭуеит. Ателемост иалахәыз зегьы ирыман алшара Хьыбла лҩызцәеи лареи азҵаарақәа рыҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.